Lloyd. Nasabik ka sa kalaro. Ha? Nakita mo si Kuya Lloyd. Hanak. Nakita mo si Kuya Lloyd. Na. Jesus. Jesus. Ayan. May ipopost na naman si Mamay. Oh, sige, makitang kalikutan mo. Sige, makikitang kalikutan mo dyan. Hindi, bayaan nyo nga maglakad. Bayaan nyo maglakad. Para dun dalhin nyo dun sa veranda para ma-video ko. Si Jun. Sino? Jun. Sino Jun? Ay, asawa. Nakapanganak na kaya? Nanay, baba nyo nga si Jelong Butilog. Nakali ka, bilis. Punta ka dun. Sundan kita dun. Doon ka, dun. Dun. Dun, bilis. Asan yung si? Punta natin si. Where's the si? Dun. Nanay ka, bilis. Dun. Dun na. Bilis, dun. Ayan. Where's the sea? Turo mo kay Mamay. Where's the sea? Where's the sea, anak? Where's the sea? Where's the sea? Where's the sea? There's the sea. Ching.